Hai guys, di video kali ini kita mau mukbang nih atau makan ya. Kita makan, tapi spesialnya kita mau pakai bawang goreng ini. Nah, kita hari ini udah masak beef yakiniku. Nih tampilannya, enak nggak kayaknya? Kayaknya enak sih. Kayaknya enak ya. Iya, Nah, ini kita buat cobain sendiri. Terus siang ini kita mau makan ya. Langsung aja makan ya. Udah Langsung lapar aja, banget. ya Oke, udah lapar sip. banget nih. Sini kita ambil ya. Kita juga udah buat video pembuatannya beserta resepnya, nanti kalian stay tune ya. Oke, thank you sayang. Oke. Apa nih tambahannya? Tambahannya bawang goreng premium Bago, teman-teman. Asik. Jadi bawang goreng ini asli 100% bawang merah goreng ya. Tapi memang di sini ada tepungnya sekitar 1-3%, hanya untuk supaya kriuk aja atau crunchy aja. Kalau misalkan bawang goreng aja biasanya crunchy-nya itu nggak terlalu lama ya, teman-teman. Jadi kita pakai tepung tapi hanya 1-3% untuk membuat bawang goreng ini crunchy aja. Langsung aja, teman-teman. Bikin ngiler, yuk gas. Oh, ini lihatnya. Nah, Oh, mantap. ini udah kita buka ya guys. Kita udah. Kita lihat masakannya apakah enak atau bawang gorengnya juga enak nggak. Kalau enak, kita Perpaduan yang cocok kali ya. perpaduan yang cocok. Kalian bisa beli juga bawang gorengnya di keranjang kuning, oke? Kita tambah lagi bawang gorengnya. Kurang dia. Jadi kalau beli jangan nanggung, langsung yang banyak. Sekali makan bisa habis banyak. Ini toples ini emang 200 gram ya teman-teman, udah lumayan banyak. Tapi kalau kita makan ya, sekali makan aja kita udah habis seperempat nih. Jadi kalau di kita ini cuma 4 kali makan teman-teman. Dan itu seenak itu emang. Campuran bawang goreng, nasi anget sama lauk kalian ya.